БЕКСТЕЙДЖ життя спортсменів та бізнесменів України у четвер, о двадцятій. Надя ВАСІНА шоу. Мої гості це лідери, які змінюють країну. Вітаю всіх з вами. Я Надя Васіна шоу, як завжди, в спортивний четвер. І сьогодні ми будемо говорити про взагалі нову для нас усіх тему. Це будемо розповідати вам про шахи. Навпроти мене сидить Антон Коробов. Чотириразовий чемпіон України серед чоловіків, срібний призер Олімпіади, бронзовий призер чемпіонату світу та заслужений майстер спорту України. Привіт тобі! Здравствуйте! Слухай, ура! Нарешті сьогодні будемо говорити про щось дуже розумне, про щось дуже складне. Але про спорт, але про інший спорт, про шахи. Скажи, будь ласка, я як спортсмен, яка завжди фізично щось робить, да, і для мене спорт це фізика. А шахи це також вид спорту, але тут фізика і присутня, але трішечки в іншому вимірі напрямку. Чому шахи стали спортом? Ну, надо сказать, да, что шахматы по энергозатратности дадут фору, наверное, многим силам, видам спорта. Очень тяжело на высоком уровне выдержать нагрузку. Каждый день 5 часов подготовки к игре и потом 5 часов непосредственной игры. 10 часов каждый день, э, как бы сказать, в атмосфере или в обстановке ежесекундного стресса. Это крадет очень много энергии и нужна хорошая физподготовка, чтобы дотерпеть до конца, не плюнуть на все и не сдаться не вовремя. Ну, і фізично, і емоційно, мені здається. Безусловно. Емоційно тут навіть більше, ніж фізично. Тому що, якщо ти готовий емоційно, ти можеш зробити, в принципі, все, що завгодно. Ну, якщо ти емоційно готовий, але після першого же стресу ти не можеш відновитися, то теж это... нічого хорошого немає. На самом деле добиваються тільки не найсильні, не найталантливі, але ще й найволіві і найфізично готові. Усічеві. І усічеві, так. Да. Бо це не про мене. Години просиджу в ефірі, а потім потрібно вже стрибати, бігати кудись. у да, мене знаєте? наоборот. Якщо я вже сіл на стул, мене вже нічим не підняти. Так, тут проблема починається. У нас година ефір буде йти. Ми, ми якось вас винесемо звідси. Так, гаразд, а про фізичну підготовку, про тренування і про можливий допінг чи його відсутність у світі шахів, ми поговоримо пізніше, а давай зараз повернемося до тебе. Ось ти з дитинства займався шахами. Да? І на сьогоднішній день срібний призер Олімпіади, да? заслужений майстер спорту. ну вау, Вище стрибати тільки там золото на Олімпіаді. Да? Розкажи, з чого все починалося? Тому що, наскільки я розумію і пам'ятаю, в Радянському Союзі. Да? Було, так сказати, модно. Да? Всі діти майже навчалися шахам, грали на якихось інструментах, да, там, ну, і вибору не так багато було. Чи бігали в футбол? Яка твоя історія, так сказати, успіху? Ну, дійсно, моє становлення, ще таке становлення знакомства з шахами. Там я в детстві ранньою завпала з більшим ежатам. вот, вот фінальний етап. Несуществование, скорее агонии Советского Союза, были матчи Карпов Каспаров, тогда, которые освещались. И вся страна сидела, и два и вся страна была разделена на два враждующих лагеря: да, болельщики Карпова и Болельщики Каспарова. Плюс ко всему, я вспоминаю всегда, вот когда на море, где то бываешь, всегда пенсионеры играли. Под зонтиком в шахматы. И в этом что-то такое было сакральное. Мне казалось, что здесь рождается какая-то неимоверная мысль. Я вспоминаю до сих пор, с каким я наблюдал, как какой-то дедушка 82 лет в Панамке, да думая 15 минут, потом такими толстыми пальчиками передвинул ферзя на одну клетку. Я думаю: Вау! Я не понимал, сильно ли это или нет, но это производит впечатление. Вот с этого началось. Хотелось подражать лучшим людям, которые вміють імітувати умственную діяльність. Ну, знаєш, як мінімум в тебе імітація виходить і шикарно просто. На, на світовому рівні імітуєш. Рад старатися. Слухай, гаразд. А, ось тоді ти пішов займатися шахами. Ти розумів а, свою мету? Ну, по ти, по -ти, знаєш, там дитяча, хочу кубок світу там з футболу, все, я буду, чи я там буду на Олімпії, чи я буду ліпше, ніж Каспаров, чи що? Ну, липше, чем Каспаров, это очень тяжело на самом деле. И такую задачу тяжело поставить. Сначала, наверное, да, мы все в розовых очках, но потом я понял, что для каждой маленькой победки нужно очень много трудиться. И, да, чтобы и продвинуться хотя бы на миллиметр вперед. А Каспаров находится там от начинающего молодого шахматиста, где-то, не знаю, сколько сейчас, вселенная, 120. 120 световых лет, наверное, да. Поэтому как бы, я туда еще идти и идти. И как бы изыскивал мотивацию. Но мне всегда нравилась возможность выделиться среди окружающих, как бы да, все остальные люди у них такие приземленные. Ну, и вообще у большинства представителей чоловіче приземленные такие потребности, приземлені взгляды на жизнь, а так ты, будто чем-то займаєшся таким творческим, научним, і чем то необычным. і люди, женщины на тебя совершенно по-другому. Так что в шахматах є теж якась така прикладна функція, чего греха таить. Слухай. Ну, насправді ти зараз говориш, і в тобі говор... ну мені так здається, ось такі емоції. Такий дитячий, якщо повернутися назад, да, ось як да. ти мріяв тоді, ось воно зараз мені там, ну, я не знаю, відчувається. Іменно так, і що більш навіть, ніж це було 30 років назад. Так, непогано. Ну, І насправді, знаєш, ось це таке банальне да, питання, яке тобі поставила, історія успіху, да? але насправді воно так і є. Бо багато людей усіх різні там, я не знаю, цілі і шляхи ну, досягнути. Да, своєї мети А в тебе виходить Марія, дитяча Марія, яка тебе вела, вела і привела до того, де ти на сьогоднішній день. Слухай, що далі? Далі більше. Жизнь, як би перпетум ніколи людина в творчому процесі може прогресувати там, ще за до мгновенного до смерті. Тому мотивацію можна знайти, улучшить свою ігру, зняти що якихось. Таких престижних скальпів, або поламати та судьбу, наприклад. Да, да, да. Я вже слухала твоє інтерв'ю там, де ти казав, що а, тобі приємно і подобається навіть якщо ти програєш, а, показати своєму супротивнику, що ти його можеш зараз просто емоційно знищити. Це найсладка, звісно, це відчуття можливості проліття крові. Так, так, так. Слухай, ми зараз в ефірі, ти да я, більше нікого нема. Знаєш, я так вже думаю, що до кінця ефіру боротьба буде чи жорстока, чи приємна. Так, да, ну ми можемо пригласити в студії яку якусь сакральну жертву. Я думала, це між нами буде проходити, да. хоча жертва також непогано. А, так, гаразд, давай розбиратися з шахами. Да? А, я, як звичайна людина, яка в в принципі, мені здається, я ніколи не грала в шахи, там в дитинстві колись там раз-два. Але більшість моїх знайомих та колег, дорослих чоловіків, вони грають в шахи да, і завжди так ну, натякали на душу. Ну, ти, хоча б подивись, ти хоча б послухай, що розумні люди роблять, куди вони можуть посунути фірзя чи його прибрати. Шахи, що це таке? Ну, я немного сначала лидическое отступление. Когда-то одного величайшего ученого академика Андрея Колмагорова журналисты спросили Андрей Николаевич, вот вы заслуженный человек, а как вы относитесь к тому факту, что 99, да, наверное, сто 100% человечества не понимает то, чем вы занимаетесь? Он говорит. Нормально отношусь, да, так это вот как бы я с пониманием отношусь к тому, что многие люди к шахматам относятся э, с непониманием. Ну, начнем с того, что всего клеток 64, я это прочитал еще в 90-м году в книге Майя «Шахматы», вот, но сегодня перед вашим эфиром я сумленно так поставился до выконания своих обовязков, и я снова пересчитал, действительно 64, меня обманули в книгах, фигур всего 32, я тоже пересчитал, каждый имеет свою ценность. Да, пешка один, легкие фигуры по три, ладья 5, ферзь 10. Король бесценен. Не знаю почему, но монаршая особо особо. Монаршие особо особо ценится. Вот. Э, а дальше все исходит из математики. Любой обмен, где мы навариваем, в нашу пользу. Любой, где мы теряем, не в нашу. Вот. И очень важно, как бы жизнь кого-то продать дороже, чем она стоит. Вот и все. Я аж замовчала, знаєте, в мене просто питання все відсутнє. Так, гаразд, а знаєш, яке в мене питання зараз а, в голові з'явилося? Хто вигадав саме таку ось систему, а, ось ці всі фігури? Хто їх вигадував? Чому вони саме такі, які вони є на сьогоднішній день? Тому що ж а, історія шахів, вона, в принципі, ось як з'явилася дошка, з'явилися фігури. Все, нічого ж не змінювалося. Якщо подивитися на той же футбол чи ту ж гімнастику, крок за кроком є якась еволюція візуальна, фізична. Нет, ну, на самом деле, извините, що я перериваю, але це ілюзія. Насамперед переміни происходят, але. Но... Достаточно редко. Шахматы это такой консервативный вид спорта. Последнее правило рокировки, которое было революционным, да, такой ход, когда король и ладья одновременно ходят, было введено где-то лет, не знаю, 10 50 назад. Вот. Поэтому раз в четверть века, может быть, что-то еще произойдет, что-то. Что... что-то новое на самом деле шахматы пришли к нам с востока то ли из персии то ли из Индии было две игры такие шатранж и чатуранга и потом по мере развития изменялись правила добавлялось функциональности вот и пришли в итоге к тому что мы имеем вот эволюция это уже насчитывает не одну тысячу лет вот интересно даже надо посмотреть старые партии как играли например там какое-нибудь раджас каким-нибудь крупным э, землеладельцем в кашміря где-нибудь за 300 лет до нашей эры на як на 300 верблюдів да. возможно да хорошая сталка по да. надо ну. слухайте у нас правді дійсно ну Мене це, вражає. Мене це вражає, тому що, знаєте, це такий, як Біблія майже. Да? Туди ж нічого ніхто не носить. Біблія є, і вона є. І так же майже шахи. 250 років тому останні зміни були. Мені здається, що можна було за цей час переграти вже все, що тільки можливо. Мені здається, що всі вже мають знати усі ходи, всі можливі та реальні, нереальні, чи це залежить від е, розумового ну, свого стану та і розвитку твого персонального. Є замечательна книга, така журналіст Євгенія Гіка, називається «На шахмати і математика. Там о шахматах достатньо мало а математическая сторона. І от дуже цікавий такий факт. Причому я з цим фактом в різних істочниках сталкивався количество позицій. 32 фигуры на 64 клетках в шахматах. Больше возможных, чем атомов во вселенной. О, oh майка. Да, вот такой вот факт. Я вижу, как бы на тебя это тоже произвело впечатление. Да, мои квадратные очи, да. E, понятно, не все не корректно, человек многое отбрасывает как бы, да, то, что искусственно, что не натурально, но тем не менее, e, даже отталкиваясь от этой, ну, совершенно колоссальной цифры, мы можем сделать, вывод, что шахматы вообще игра еще не познанная, oh. совершенно И процесс познания ее может занять еще неизвестно, сколько лет. Ну, в принципі, Да, да, ну питаємося да, максимум із мінімуму. Да. <реш> Слухай, а, намалюй мені, так сказати, портрет ігрока в шахмати. Ось хто він. Я розумію, що це все дуже персонально. Я розумію, що це залежить від особ... ну, особливостей кожної людини, але все рівно. Тим більше ти якось сказав, що шахматисти трішки божевільні люди. Да? Мені здається, в тебе вже є таке легке окреслення. Перше божевільні. Що ще? Чоловік погружений як би в собственный мир. Для него счастье детей, например, там, или какие-то там бытовые вопросы, они отходят на второй план. А важно сыграть красивую партию или найти красивый ход. Вот ради этого и живут. Вот даже иногда я наблюдаю, как играют любители в парке. Шевченко, например, да, это место паломничества э, шахматистов. И там люди иногда, какие-то пенсионеры, забитые летчики с неудавшейся жизнью, они находят какой-то ход или обыгрывают какого-то принципиального соперника, и они на глазах молодеют на 30-40 лет. Якщо правильно виставити победу, то мені кажеться, можна навіть обрести безсмерті. Слухай, ну ти так дуже правильно сказав, тому що, знаєш, це мені нагадало ну трішечки різна історія, але сучасних айтішників, айті людей. Да? Я дивлюсь на свого брата, він не дуже далеко улетів там в мріях обіграти і все на інший план, але коли він починає. А, ну, грузиться в свою роботу. усі ці циферки, штучки бігаючи на екрані. Я бачу, як він просто входить в інакшу. Я да. не знаю. Це портал в другий мір. Та да, я, да. Да. я просто дивлюся. Я розумію, що все він мене не чує. Він мене не бачить. Він просто в інакшому світі. І ось ви ж е шахісти такі ж люди. Да, у нас причем этот портал может открыться в любой момент. Вот я вспоминаю, как-то я работал с тренером, и мы изучали с ним позицию больше 20 лет назад. Я настолько его интеллектуально напряг, что он потом говорит: я ехал в метро и проехал 5 остановок. Мне <рес> вот, нужную сторону, потому что думал об этом. На самом деле это очень здорово, когда человек может уйти таким образом от реальности. Ведь главное приключение сейчас такой мир потребления. Люди хотят побольше чего-то вкусного, дорогого, красивого. А шахматы это прежде всего это приключение мысли. Замечательное приключение мысли. Але персонально для шахистів. Да. Ну, поделать. это очень хорошо, как бы. Хотя вот люди, которые со стороны, они тоже смотрят, они испытывают иногда эмоциональный катарсис. Да, вот настолько люди, которые завидуют там, твоим успехам, это у кого-то выиграл, и видно, как у него больно, у него заболели нарки там, э, сразу разболелись старые раны, в этом тоже есть что-то сладкое. Но, безусловно, в шахматах это большой труд именно освоить этот, как говорят, физики теор, минимум, для того, чтобы получать вот этот вот кайф интеллектуальный. Да, это. Для этого требуется требується дуже, кропотливая, многолетняя робота. Слухай, ну ось а хто для тебе ну, прикладом був там. Я там пам'ятаю американця Боба Фішера, да, ну чи вже Бакінця Каспарова, про якого ми говорили. А, але для мене це просто. Красива, цікава картинка, якою я там вау, я там твої ігри передивилася нещодавно ну, в Ютубі, які я не знайшла. Да, я нічого не розумію, але я розумію, що це там вау, складно. <схід> я могла просто переставляти е фігури туди-сюдим. Да? А для тебе хто був таким, я не знаю, ідолом. Щоб... Ну, От якщо ми почали з фішера, то я б поставила його за всю історію. На первое место. И даже дело не столько, вот. Вот в детстве я всегда восхищался именно его спортивными результатами. Очень тяжело было представить, шахматы — это такая тяжелая игра, много ничьих. Кто-то, если выигрывает, там вот одну партию выиграл, нужно удержать, как в футболе, 1-0, любой ценой. Лично линии ворот, но не пропустить гол после этого, да? А Шишер выигрывал 6-0, потом 6-0, потом 4-0. Это как-то необъяснимо. Я восхищался его спортивными результатами. Но сейчас, что еще более меня впечатляет с годами, я понял, что шахматы тогда в Союзе было номер один, да, вид спорта, и Шахматисты советские доминировали, да? Весь пьедестал тогда был советский. Первая мировая десятка была советская. Вот. И каким образом он, человек, ну, грубо говоря, самоучка, потому что в США были шахматисты неплохие, но не того уровня, чтобы бороться с сильнейшей советской плеядой. Ну, у них культура такой не было просто. Да. И каким образом он в одиночку, тогда без помощи искусственного интеллекта, сейчас компьютеры появились, а тогда люди до всего доходили своей головой, каким образом он сумел как бы избить вот эту группу аналитиков, вот этот вот коллективный разум евський. Это вообще совершенно нереальное какое-то явление, мне кажется, и оно достойно, мне кажется, чего-то такого серьёзного исследования и быть у икоvecу там или не быть. Ну, знаешь, мы не сдаёте це, можно такой приклад провести там Майкл Джексон, там Elvis Преслі, легенди які недосяжні, да? І ось щось Боб Фішер. Але то творчість, а це мозок, творчий мозок, так сказати. Однажды академик Копица Сын давал интервью, вот, по-моему, в Киеве как раз это было, и речь шла о науке, а потом неожиданно ведущий переключил внимание, упомянул почему-то Майкла Джексона, не помню, с чем это было связано, наверное, с достижениями медицины. На что Капица ответил, да, ничтожество, этот ваш Майкл Джексон, он для меня не интересен ни как человек, ни как объект исследования. Поэтому я бы тоже, как бы думаю, не очень корректно э, сравнивать Фишера с Майклом Джексоном. Вот. Ну тут порівняння йде не в тому, що він вміє грати в шахи, а в тому, що він досяг і зробив для революції в музикальній сфері. Так, да, безусловно, революція то да, в плані революції, да. взагалі к слову, прийшлося просто цитата із Капіцу, дуже хороша. Так, тоді шахи тоді і зараз. Да, ми вже скільки говорили про СРСР, да Україна 2021, да? Багато талановитих у нас шахістів реально. І да, ви сьогодні? тут, ти сьогодні поруч зі мною. Якщо порівняти з тим, що було раніше, і з тим, що ми маємо на сьогоднішній день, ну взагалі, методика викладання, да, тренування, як проходили змагання, взагалі відношення людей до шахів. Сейчас вообще никто не знает, мне кажется, что это такое на самом деле шахматы сейчас не в почете. Они находятся где-то на задворках истории. И... Но ну, сейчас вообще, я не знаю, даже тяжело представить. Вот мы выйдем сейчас да, на Лукьяновку и спросим 50 человек, каких шахматистов они знают, и 50 человек назовут одного максимум. Кто-то, может, мы найдем какого-то пенсионера, который помнит еще репортажи Евгения Майорова с 22-го чемпионата СССР. Чому так у нас багато талановитих спортсменів, але нам в розвиток? Шахів в Україні не вкладаються. Ну і не тільки в Україні, в принципі, якщо подивитися, десь в якихось країнах це дуже популярно, як ми вже говорили, там і в Індії, да, туди вкладаються, але там нема там художньої гімнастики, наприклад. Да, в Україні є художня гімнастика, але і шахи є, але в них не вкладаються. І убирається ця, куди потрібно, коли, куди не потрібно. Тим більше, як мені здається, ти мене зараз поправ. Для розвитку вашого виду спорту не потрібно там величезних арен, величезних складних умов чи ще чогось, щоби ти та твої колеги тренувалися. Ну, с этим я согласен на все процентов Действительно, вложений таких больших не нужно. Аренда помещений, инвентаря у нас все весьма и весьма, весьма бюджетно. Но, во-первых, у нас сейчас не осталось кадров тех тренерских, которые были. Старая плеяда ушла из жизни. Очень многие люди либо работают на Западе, либо перешли на какие-то другие там э, э, роды деятельности. Молодежь сейчас немного по-другому подходит. Если раньше вот, стремились пойти на самый верх Там прорваться потому что в сельское время если ты становишься там попадаешь какую-то обойму сильнейших шахматистов это выезды за рубеж и для средства чиковые из за рубеж это вообще просто неимоверное что-то было а? то сейчас вот я общаюсь с молодежью даже периодической работаю очень молодежь очень хочет э, дорасти до какого-то невысокого приличного но немега высокого уровня чтобы их пригласили на учебу в сША И после этого они эмигрируют, получают диплом и устраивают как-то свою личную жизнь. С чем это связано? Может быть, настолько тяжелая жизнь здесь, что они хотят просто, как бы, шахмат, рассматривать как плацдарм, чтобы отсюда унести ноги. А Возможно. Что более вероятно, может, синтез двух факторов: не готовы к этой многолетней одержимой работе. И хочется, как бы вот уже в 16-17 лет не продолжать еще 10-15 лет тяжело работать, чтобы там, возможно, у тебя будет результат, а возможно, и не будет. А уже 16-17 лет получить какие-то дивиденды на Западе хорошее образование, хорошую стипендию, ну и так далее, не мне тебе рассказывать. Ну да, да. Ну в принципі, так якщо подивитися на життя загалом, так скрізь, ти да, народжуєшся талановитим в чомусь, але щоб реально тобі за цей твій талант платили, потрібно ще попахати ого-го, і тільки потім ім'я вже буде працювати на тебе, а може й ні. Гарантії в этом дати ніхто не може. А, слухай, а якщо б ми вже заговорили про молодь, да наш Руслан Пономарьов, да, у січні 2002 року став наймолодшим чемпіоном світу да, шахів? Це за версію Фіде, правильно? Да. А ось йому було 18, Мені здається. Да, 18, да. Від чого це залежить? Талант, ось ми да сказали, що не дуже хочеться багато працювати, чекати, поки ти там реалізуєшся. В його випадку це талант, я не знаю. Плідна робота і гарні тренери, чи ну, зрозуміло, все разом? Ну, в случаї Паномарьова є поняття талант, є великий талант, є геній, навіть. А от є, мені кажется, що следующая ступень, феномен. Вот этот вот федомен пономаревал до сих пор не исследован, но это сочетание просто ну, нескольких совершенно удивительных факторов и божественного таланта, колоссальной работоспособности, мехаамбициозности. И этот результат удивительный. И тогда казалось, что он будет править очень долго, но не знаю то ли у него произошла потеря мотивации какая-то, но он не смог удержать этот высокий уровень, на который я выскочил тогда. Но именно вот этот вот результат победа на чемпионате мира 2001-2002 году, это результат совершенно неимоверный. Мало кто может это объяснить. Я даже сейчас вот общаюсь с людьми, которые входили тогда в его тренерскую группу или были секундантами со стороны. Они говорят, мы тогда удивлялись, а сейчас удивляемся еще больше. И объяснить мы этого не можем. <говора <package> <говора> Складно ну, пояснити, чи окей, сформулювати думку, тому що, дивлячись, знов таки на спорт, да, ми бачимо, наприклад, піднімають штангу, да, і ми розуміємо, крок за кроком ти просто розвиваєш свої фізичні можливості, а да, твої фізичні особливості по природі, які дані, да, тобі правильно там харчуєшся, відпочиваєш. Тренери, і да, ти це все робиш. В шахах вже трішечки не так, правильно? Тобто є тренер, який може. Розвивати твій мозок, да, твою техніку, досвід банально, просто багато-багато грати з різними да, ігроками, але насправді це більше від твоїх особливостей залежить. Да, безусловно от особенности организма но в шахматах вот в других видах спорта прогресс происходит постепенно постепенно вот ты вот один элемент у тебя начал получаться второй элемент да а в шахматах не так вот у тебя один элемент например хромает очень сильно например игра в простых позициях конечно вот мы с тобой стужали с малым количеством материала и да? Ты его усилил, а неожиданно другой элемент отстал. И так вот очень тяжело, потому что элементов сотни, если не тысяча. И самое важное сбалансировать свою игру. Вот для чего нужен тренер помочь сбалансировать свою игру и перед важными стартами, перед турнирами собрать воедино как можно больше компонентов. Вот это вот самое важное. У Руслана вот был как раз по а тогда очень высокий уровень именно универсализма. Он был как-то мастер всего. да, то есть у него получались абсолютно все элементы, некоторые получались супер, некоторые чуть похуже, но все были на очень высоком уровне, и у него главная сила была стабильность, плюс у него очень устойчивая нервная система была, в молодости, во всяком случае, вот это, наверное, и дало результат, и у него были люди такие очень креативные, и почему-то как бы из тренеров его... Ну, тренерская доля, она вообще неблагодарная тренеры остались как бы его в стороне. Вот недавно от нас ушел выдающийся гроссмейстер Геннадий Павлович Кузьмин. Смерть его прошла незамечена. Единственный некролог где-то на сайте Федерации был. Хотя человек в него очень много вложил. Вообще один из сильнейших шахматистов у СССР еще был в 70-е годы. Ну и, наверное, один из лучших тренеров. Совершенно феноменальная личность и как игрок, и как педагог. Для популяризації, давай такі поради да, людям, дорослим, у яких є діти, чи просто для самих себе, да? Чи радиш ти займатися у звичайному житті, ну, таким як я, шахами для саморозвитку? І Що вони можуть мені ось на сьогоднішній день? Да, мені за 30, я спортсмен, я ведуча. А, що вони можуть дати мені? Ну, прежде всего, как бы шахматы учат анализу даже в быту. Вот, например, займешься шахматами, сразу у тебя процесс приготовления мойки посуды оптимизируется. будешь тратить меньше времени или за то же самое время будет лучшая эффективность повысишь КПД вот поэтому это не пройдет бесследно точно или будешь мучать своих близких задавать им вопросы какие-то каверзные вот не нужны никому да не нужны никому да не вопросы может и нужны ответы никому не нужны да вот поэтому шахматы не проходят бесследно все равно люди которые соприкоснулись более-менее серьезно это оставляет отпечаток на всю жизнь иногда люди слишком аналитически подходят К решению каких-то простых проблем. Мне можно просто отпустить ситуацию. Как будет, так будет. Люди пытаются выжать максимум тоже из минимума. вот. И может быть поэтому все шахматисты очень жадные. Они постоянно анализируют, как можно сэкономить там 1 евро или 2 гривны, как там подешевле купить, подороже, продать. Вот. Наверное. І з фінансово, на фінансовому благополуччі сім'ї теж скажеться позитивно. Усі будуть економити. Да. Слухай, користь да та позитивний та негативний вплив шахів. Да. Ми бачимо, що ну ви там сидите просто за дошками, да ну днями і ночами, як в принципі спортсмени проводять в залі днями і ночами, да, чи артисти в студіях. А з твого боку, що негативного шахи можуть дати? дают то uh, be ну прежде всего большой объем нервная нервная нагрузка шахматисты все люди очень амбициозные и у многих из них есть в как правильно сказать, вера в свое историческое предназначение. И поэтому, как бы, когда ты считаешь себя каким-то особенным изделием, не похожим на других, особо умным, особо ценным, особо талантливым, особо мыслящим, любое поражение, как бы, да, оно воспринимает особенно, оно воспринимается очень, очень болезненно. Я видел несколько раз, когда вроде там, мужики зрелого возраста, Достигшие очень многого, у которых статус вже не поколебать, кажется нічого. Не виграв или проиграл там партию, просто навіть нікому не нужно. І люди ридають, акі діти малые, у которых забрали конфетку. Якщо вот. я тебе в кінці обіграю. Бу я буду спротивлятися. Будь ласка, так. Це по-перше. І друге, якщо плакати, серветки десь там сховані, візьмемо. Слухай. Ми вже проговорили, що шахи да, дають гарний фідбек на життя. Якщо подивитися на нашу Верховну Раду, на наш взагалі, там, Офіс президента чи КМДА, де ми зараз на міській радіостанції знаходимося, да? наскільки важливо чи не важливо мати в команді ось таких людей, як ти? Наприклад, аналізувати та Робити правильні кроки з приводу прийняття тих чи інших законів. Коли ми приймаємо закон, ми розуміємо, що це на роки. Але прорахувати, що буде через декілька років, дуже складно всім, да? і самим розумним і ні. А, а тим більш коли вони приймають це на мільйонну країну. Да? Ти би міг бути корисним? Ну, начнем с того. Я сейчас так за жизнью политической особо не слежу, но и до недавнего времени я Верховную Раду это воспринимал как какое-то юмористическое шоу, скажем так. Да, и у меня даже неплохо получалось пародировать некоторых депутатов, но сейчас я не буду это делать. Вот. Наверное, да, безусловно, не наверное, безусловно, не хватает аналитического подхода. Очень часто люди делают на обум или на авось прокатят или не прокатят. Это все равно, что да, вот сложная ситуация, нужно учесть несколько важных. Политических и экономических факторов, правильно понять, что важнее, все взвесить, и найти правильный ход, принять правильное решение. А решение принимается в угоду часто там ну, я не знаю, эмоциям, каким-то, эмоциональное решение. Никто не думает о последствиях. Да? В шахматах, как и в жизни, за это очень быстро наступают наказания. В шахматах очень часто бывает. Вот наше государство тоже сейчас существует в тяжелых да, условиях войны, например там и прочих негораздель. И в такой ситуации часто бывает только один правильный ход, а все остальное проигрывает. Если принимать такие эмоциональные решения, то это наверняка вылезет ходом боком, и до следующем ходу можно будет уже сдаться. Поэтому, учитывая как бы да отсутствие аналитического подхода, удивительно, что наше государство вообще еще функционирует. Но значит, у нас есть запас прочности большой. Гаразд, а ти в одному інтерв'ю сказав, що ти в принципі готов бути на якійсь посаді в, ну, в офісі президента, ну, на державній службі якійсь то, правильно? Да, так, це мечта всієї моєї життя. Взагалі, бы, будь, быть... я завжди завідала людям, как бы... які Вот. з держбюджету. І разделить хотілося розділити, поэтому я не проти. Були б бы предложения. Гаразд, ким ти себе бачиш? Я б мог би бы бути радником, наприклад. На тему розвитку спорту или наприклад освіти. мені здається, що в плані педагогіки я на концептуальному тоже дуже щось -то мог би подказати гаразд. А ми вже проговорили про війну, то проговорили меншент. Чи міг би ти бути радником в офісі президента? Да, а, з питань оборони країни є ну... війна, є дві країни. Нам потрібно розуміти, як вести себе, щоб захистити себе від нападника. Ну, прежде всего, да, нужно понимать всегда человеку, чему шахматы учат, объективная оценка позиции. И всегда человек должен понимать меру своей компетентности и некомпетентности. Вот. И если бы доверить такой ответственный фронт работ, я, например, в военном деле ничего не понимаю. Там, например, в логистике, в обеспечении там, материальной техники, вообще ни в чем. И представить, что я буду, это же не компьютерная игра, да, что можно пожертвовать, потом перезагрузил компьютер, вернулся к исходной точке и попробовал по-другому. Как бы. Я не готов взять на себя такую ответственность, Не потому, что даже страшно, хотя, безусловно, это страшно, потому что просто банально не хватает компетентности. Для этого специально нужно готовиться, специально нужно учиться набираться опыта. Такого не бывает вообще, что взял и начал чем-то серьезным руководить, с чем не сталкивался. Хотя у нас такое часто бывает, что люди из журналистики идут и командуют, там, например, сельским хозяйством. Мне жалко этих кур, которые потом попадают на прилавки. Слухай, я розумію, але може і не так коректно поставила питання. Є команда, да, які відповідають за там, бойовий склад, технічне оснащення, бла-бла, бла. А ось такі люди, як ти, і плюс команда, зрозуміло, що це не одна людина приймає там рішення, а поїхали туди, стріляємо туди. Да? Це ж ціла команда, це аналітика проходить. Да? Ось вибудування. Аналітичне вибудування плану і розуміння того, як можна вибудовувати ті чи інші кроки на бойовому фронті. Слушай, Вася, ты так рассуждаешь сейчас, как полковник-отставник. Создается впечатление, что ты скучаешь по службе в армии. Но на самом деле, если какие-то на узком участке да, в команде, то, наверное, да, я смог бы взаимодействовать с кем-то. Возможно, какие-то мои советы были бы не самые глупые. Но тоже, как бы, шахматы и, там, например, военное дело и жизнь это не одно и то же. Не одно и то же. Это помогает где-то оптимизировать, оптимизировать алгоритм мышления, но как бы спроецировать, что тут нужно поступать так, так, а тут так, Я бы не знаю, не взялся, не взялся. Хотя, возможно, как бы я бы был бы бесполезным, но хотя бы не занимался прямым вредительством. Вот, yeah. це вже, знаєш, це вже непогано. Слухай, а ти говорив о Кучма, да, граф Ваша? Ні, що ви? Леонід Макарович Кравчук. Кравчук. А, да. я я перед ефіром всім сказала, що Кравчук. Прийшла до да. тебе, сказала Кучма, так? Да. Так, да, Кравчук. І як ти гадаєш, для нього це як для політичного діяча, ну, <laughs> політичного діяча, да, це було корисним? Ну, конечно. Він э, при всіх властях обгрета. Це означає, що чоловік, у нього дуже високий коефіцієнт гнучкості мислення і дуже серьезное умение адаптироваться к новым условиям он очень быстро следит за изменением конъюнктуры говорят изменилась позиция и нужно меняться вместе с ней вот поэтому безусловно это ему мне кажется очень помогло вообще мудрый дядка леленид макарович вот слухая знаешь мы не сдаете нам потребного зебраты нашу верховную раду наш церк наш да и І просто дати їм Гресмейстера, тебе, да, твоїх колег, щоб просто їх навчали. Тому що ну ми всі хочемо бачити еліту. Ми всі хочемо а, довіряти, да, покладатися на тих чи інших людей, яких ми обираємо, і а, це такий відсоток довіря, да, який ми їм даємо, що я не знаю, а, в моєму розумінні, коли ти йдеш керувати чимось, да тим більш країною, ти маєш просто покласти своє життя. І всі максимум зусилля. А, а поки да, у нас дуже часто феєричні шоу-програми. Як були, так і є. Згласен. Але вони змінюються, знаєш, ніколи не сумно. Слухай, як проходять ваші тренування? Взагалі, ви... є якесь просто звичайне фізичне тренування? Поприсідати, покувиркатися, поплавати, побігати? Ну, у нас такое бывает. Но ну, в основном занятие над шахматами это работа над шахматами это в основном сейчас общение с компьютером сильным, да. Это интеграция белкового и искусственного интеллекта. Вот, смотришь, анализируешь, вырабатываешь стратегию, делаешь работу над ошибками, анализируешь какие-то позиции, пытаешься предвосхитить, как пойдёт соперник и где-то его отловить. Вот это вот такие базовые, базовые такие вещи, на которые в первую очередь делается акцент во время тренировочного процесса. Слухай, а ви зараз тренуєтеся з роботами, з комп'ютерами чи фізично з <с> людьми? Ну, з роботами я уже совсем, ну, з комп'ютером, з ноутбуком, да. Так, раніше такого не було, а зараз це нормальна практика, коли ти відкриваєш лептоп і граєш. Ну, звичайно, звичайно, тільки так это і происходит. Ну, не обов'язково там, это может быть вдвоём с напарником. Вот. Ну, все равно как бы без помощи компьютера сейчас никуда не деться. Дело в том, что сейчас в развитии искусственного интеллекта в шахматах каждый день объём информации увеличивается, увеличивается, увеличивается. И для того, чтобы в этом потоке информации остаться конкурентноспособным без помощи э подсказчика до да, комп'ютера не обійтись. Тому це таке в'ємнерів. Слухай, а ти граєш? Я згадала, мій знайомий а, грає в комп'ютерні ігри, де а, також в шахи, і там, я так розумію, чи на виграш, а виграші там різні, там бувають змагання, це легальна вся історія. Да? Ну і там виграють від там, 20 доларів до величезних сум. А, ти не граєш? Ну, прежде всего, я не знаю, компьютерные игры и шахматы в интернете, наверное, это не одно и то же. Вот. Но я вообще не фанат компьютерных игр. Вот. Я не понимаю, как люди могут тратить такое большое количество своей жизни на такое совершенно бессмысленное времяпрепровождение. Хотя, может, это тоже что-то -то, что дает. Вот. В шахматах в интернете тоже так называемые кибершахматы, проходят турниры. Постоянно проходят турниры. Но дело в том, что главная проблема там даже неплохие призовые деньги бывают. Но главная проблема невозможно. А следить честно, человек добывает результат или нет, играет он сам или с чью-то помощью. Например, там да, часто бывает, что какой-то человек, которого никто не знает, приходит и в турнире выигрывает все 11 партий, и при этом обыгрывает пять человек из первой десятки мировой. А его никто никогда не слышал. Наверняка это какая-то помощь из-за Кто-то рядом сидит за компьютером и что-то нашептывает или надиктовывает. И тут часто это даже как бы психологически очень сильно давит, да, потому что вот когда ты играешь с сильным человеком, ты слава Богу, этот человек честный, у нас будет ну честная да. игра. А тут какой-то непонятный человек, ты думаешь, честно, он играет или нечестно. Скорее всего, нечестно. И сразу ты уже психологически прогибаешься, и тут быть беде. Слухай А ти згадаш якісь цікаві ситуації під час Ось так ігор змагань Я не знаю не хотілася шахівницю в мазати опонент там яомусь Ну у разневать моменти че говоря бували і конфлікты во время шахматних тониров бувались всякие там случаи такі которые вообще не красять наверное високе звание шахматіста Ну это ійсню ма еоції бурлят всі не любять проигрувати. Вот. И поэтому в шахматах может быть все что, все, что угодно. Даже на, всяком, на самом высоком уровне. Ну, что на твоему досведе было? Ну, например, однажды дошло до конфликта с шахматистом из Греции. Я ему в шахматах возможно такое предложение. Э, то есть, момент предложения ничьей. В любой момент можно предложить и пойти по домам. <гум> да, сыграть ничью. Вот. Сначала он мне предложил, потом я ему предложил, потом он мне, потом я ему. Он отказался, и вот это вот последним предложением, я его настолько сильно спровоцировал, он пошел совершенно безумно, неслыссанно для себя вперед, сцепил зубы, говоря футбольным языком, все пошли при равном счете, даже вратарь в чужую штрафную. Ну и когда пошла уже оборотка, он понял, что я проигрываю. Он начал как-то сначала предлагать ничью, потом уровень агрессии все нарастал, нарастал, нарастал. И в итоге пришлось вмешаться судьям, дабы не было беды. Ага. Слухай, цікаво, знаєш, ти вже неодноразово сказав, що ви не любите програвати. Ну ніхто не любить програвати, да? але ми, спортсмени, нас вчать вміти програвати. Ти програв, забув, пішов далі, даби виграти. У вас такого немає? Да? Ну, це умение, умение поражение, как пережити бы. пораження, мені кажется, що так болезненно, як пораження воспринимают шахматисты, так никто ніхто не воспринимает. Вот це мечта, як. Как... Кожного комуніста ставка більше, ніж жизнь. Бул такою наводити. Так? От у нас кожна партія это ставка больше, чем жизнь. А ми вже дуже багато проговорили про шахи, і я хочу ще раз в тебе спитати: ось, наприклад, сьогодні я чи хтось інший хоче навчитися грати в шахи. Куди йому йти? До кого звертатися? Чи викладає срібний призер Олімпіади? Ти, тобто Антон Коробов, викладаєш ти. Ну, с этого я и начну. Да да, я преподаю, но к сожалению, в Украине моя деятельность. мала или сведена к нулю практически. Да, периодически помогаю каким-то талантливым детям. В основном для дальнего зарубежья интеллектуальные усилия мои предназначены. Но для тех, кто интересуется, можно в Фейсбуке зайти на Киевскую Минскую Федерацию Шахев. Там вы можете найти ближайшие к своему месту жительства, ознакомиться с возможностями, с турнирами, с прескурантом со всем. Сейчас все открыто в доступе. В Киеве шахматная жизнь как раз какая-то есть, в отличие от других областей. Здесь и турниры проводятся для разного Уровня, і діти очень можуть швидко виполнити розряди, поэтому підґрунті якесь є а, гаразд, а якщо так же, далі питання є на київському рівні, а на українському рівні, як проходять змагання? Їх достатньо чи це так ще? Ну, у нас проводяться чемпіонати сіді дітей з завідною регулярністю і стабільністю. Да, Наприклад, для моєї ну для мене немає турнірів. Я останній раз в більш-менш серйозному турнірі грав 8 лет тому. вот в Киеве как раз проходил тогда турнир на Олимпийском стадионе, да, вот, с тех пор не рассвета, не просвета. Конечно, большая необходимость увеличить количество сильных турниров. Вот. Это бы, возможно, кстати, не только дало бы практику сильнейшим шахматистам Украины, но и способствовало, безусловно, популяризации. Но, к сожалению, пока у нас, наверное, нет человека, который сможет вытянуть этот воз. Uh -huh. Ну знаєш, дивно, тому що дуже багато змагань міжнародного світового рівня проходять в Україні, да починаючи від євро, завершуючи чемпіонатами світу та європи з гімнастики, плавання, стрибків у воду і пішло, поїхало дуже багато. Да, я знаю, да і баскетбольні турніри, і гандбольні, да у нас да турнірів достатньо багато, але шахмати в цьому плані поки відстають. Як у Жванецького, раніше хронічно відставав, тепер хронічно обганяють. Слухай, останнє питання. Скажи, чи який може бути результат у спортсмена, у шахіста? Наприклад, а, можна досягнути такого рівня, як ти? Якщо да, то наскільки це допомагає в реальному житті? Ну, проживати, заробітки, гонорари? Ну, э, доходи. Гроссмейстера высокого уровня <схи>, выше, чем средняя зарплата по стране. Скажем так, это совершенно, совершенно точно. Вот. Даже может быть выше, чем в Западной Европе, не только в Украине. Поэтому есть и финансовый смысл, но ну, и плюс ко всему слава, слава вот. Гардиня. Вот эти моменти теж нельзя обходить. Стороной, когда тебе кудись приглашають і ти можеш подержаться за потребу какого-нибудь властьмущего человека, наприклад, вот этот доступ к тебе тебя це теж тоже немаловажно. Доступ до тіла. Так. Гаразд. Маленька Вікторина, шахова Олімпіада, команди змагань шахістів на країн території членів Фіде, коли пройшла вперше. В раз 1920 или 30е года я точно не назову сейчас дату ты дуже близко мишьдавать мой рик в двадцать седьмом году первая олимпиада да. была да странно в этом же году в буэнос-айресе игрался матч зазвание чемпиона мира алехинка побланка да такие и Мероприятия в один год, Наверное, тоді після Первой мировой війни людям потрібно було развлечение, і поэтому концентрація таких событий була. Но я не грав ще в ті времена. Уже від я так веду з довоєнних епохи. Но ви неплохо знайшли вопрос, который можна мене на пригрузити. Да, а у мене ще друге таке питання, яке я можу да. пригрузити вас. А, чи була у вас змога грати з гросмейстером Андрієм Васіним? З Андрієм Васіним? Да. Ще не було. Ну, обов'язково. Обов'язково зіграємо. <рес> Насправді, це прикол, це мій батько. Я зрозумів, так. Якби це був якийсь гроссмістер, я б знав. <рес> так, а я йду до вас зараз. Да. В нас ще не дограна почали да, а... до ефіру. Так. Да, я зараз до вас підійду і. Твої ход, кстати, у тебе був цілий час почти на то, щоб його обдумати. Так. Я вже. Присіла сюди з шахову дошку, значить так, мої а, чорні твої білі. Ти готов? Так, mm -hmm. да, ході. Ось я піду ферзьом Так, mm -hmm. да так, -да так, -да, готові по прямій. Да. По Да. Саме конець, от Це... вот, да. зі Фарін. Да. Ну поздравляю, Це... коли за від твасени мені стається тільки капітулірувати жому руку. Прийом да за да. <риспорщик> а поруч зі мною, срібний призер Олімпіади, я заслужений майстер спорту України шахів, Антон Коробов, дякую тобі за те, що ти прийшов, розказав про світ шахів. І я впевнена, що завдяки таким талановитим людям, як ти, в нас ще більше у людей буде просинатися бажання розвиватися, вчитися, щоб будувати еліту в нашій країні. Ні, і рости з вами був проект Надія Васіна шоу. Почимося на наступного тижні. До побачення До побачення. бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України <плес> у четвер, о двадцятій. Надія Васіна шоу. Мої гості це лідери, які змінюють країну.